Ơ adơi amai adơi ayŏng, sĭt yơh hrơi anai, Yang Adai hrơi rơma, tŏ tui hrơi sa tal tơjuh, hrơi Paskha, hrơi Yêsu Khua đĭ pơ adai. Tơlơi mơak klă Yêsu Kristô Khua tui ơi Yôhan pô mơyang. Mơ̆ng črăn 21, črăn 20 truh kơ 25. Pêtrô wĭt bĕ pô čuă tui Yêsu Khua khăp, glăk tui tlôn. Pô ăt ƀơi tơdơi Yêsu Khua lăm ƀơ̆ng huă tlam hăng laĭ: Ơ Khua, hrơi anai amai jao kơ ih. Anŭn Pêtrô ƀuh pô anŭn tơña Yêsu Khua: Ơ Khua, hiư̆m pô anai? Yêsu Khua laĭ kơ ñu: Klă Kâo kiăng kơ ñu dŏ truh kơ hrơi Kâo rai. Hơgĕt djơ̆ kơ ih, kăn kơ ih tui Kâo bĕ. Anŭn hmâo tơlơi pơhing jing amăng ƀing adơi ayŏng. Pô čuă tui anŭn ƀu djai ôh, samơ̆ Yêsu Khua ƀu laĭ ôh kăn Pêtrô. Pô čuă tui anŭn ƀu djai ôh, samơ̆ klă Kâo kiăng kơ ñu dŏ truh kơ hrơi Kâo rai. Hơgĕt djơ̆ kơ ih? Pô čuă tui anŭn ngă tŏng kơ tŭm tơlơi anŭn. Hăng čih laih, hăng ƀing gơmơi thâo krăn sĭt biă tơlơi ñu ngă tŏng. Dŏ lu tơlơi pơkŏn dơ̆ng, Yêsu Khua ngă laih: Tơdah čih laih rĭm hrơi, rĭm tơlơi, Kâo mĭn lŏn tơnah ƀu djŏp ôh, hơngih djŏp dŭm hơdrôm tă či anŭn. Anŭn Khua Yang Adai biă. Ta bơni kơ Yêsu Khua, mơ̆ng Matthê. Sĭt yơh, hiăp Yêsu Khua, hiăp Yôhan thâo brơi hiăp Yêsu Khua. Lơ̆m ñu ai dŏ ăt, Yêsu Khua ñu thâo brơi laih, lơ̆m Pêtrô ñu tơña Yêsu Khua: Ơ Khua, hiư̆m pô anŭn? Yêsu Khua laĭ kơ ñu: Klă Kâo kiăng kơ ñu dŏ truh kơ hrơi Kâo rai. Hơgĕt djơ̆ kơ ih, kăn kơ ih tui Kâo bĕ. Anŭn yơh, lơ̆m ƀing ta tui hiăp Yêsu Khua, ñu pơtăn brơi kơ ƀing ta. Kiăng ƀing ta djŏp kăn kơ ƀing ta đaŏ ih, ƀing ta hăng kiăng rơmang brơi Yêsu Khua ñu pơpŭ brơi. Anŭn yơh lơ̆m ta hmâo tơlơi, kiăng ta thâo tui rơmang Yêsu Khua. Thâo tui gưt kơ ñu, kiăng ta hăng ƀuh tơlơi ƀing ta. Anŭn yơh Yêsu Khua ñu hăng ƀuh wă ling kơ ƀing ta. Thâo tŭ ba hrơi ñu rai. Anŭn yơh hmâo tơlơi pơpŭ kơ ƀing ta. Kơ ƀing ta ngă tŏng. Ngă tŏng ƀăng tơlơi sĭt, ngă tŏng ƀăng tơlơi ƀing ta. Anŭn yơh lơ̆m ta hrup tơlơi tơnap, kiăng ƀing ta thâo tui Yêsu Khua. Yua ta ngă tŏng Yêsu Khua ƀăng tơlơi sĭt ta. Ta tơlơi klă bruă hiam, pơthâo brơi djŏp tơlơi ta, bruă Yêsu Khua hăng tơnap. Tơdruh lĕ ñu djai, hăng tŭ lĕ ñu čih lĕ. Bơni kơ Yang Khua Yang, sĭt mơ̆n ñu ta kâo Khua Yang Adai, ñu Maria, ơi Yang Yôsep, yua lĕ brơi kơ ƀing ta. Kiăng hmâo pran jua đaŏ kơ čăp pơkăng thâo tui Yang Khua Yang Adai, sĭt mơ̆n. Anŭn yơh.